¿Ha sido un placer? Sí, un gran placer. No lo ha visto nadie. Tranquilo. Nadie lo sabe. Nadie lo sabe. Todos lo saben. Todos lo saben. Hablan de mí. Lo han visto todo. Él lo sabe, y ella, y ellos. ¡Hala! ¡Qué alto es esa! ¿Por quién sonríe? ¿Ahora el raro soy yo? ¿Qué estoy haciendo? Es un bicho raro. ¿Cómo paro? Pueden oír lo que pienso, pero ¿por qué pienso tan alto? Sé que anoche te escapaste, Morales. Hazte el tonto. ¿Quién es Morales? Tampoco tanto. ¡Eh! Au. Vale, todo bien. Jamás te encontrará. No. Sigue pegándote, Mais. Hofstadter sugiere que miremos en la parte opuesta. Genial. ¡Mi habitación!